Ziouv. Tov mbuo caux jienv mbuo baaux mbuox mbuo nyei ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo Singx Lingh. mbuo nyei season oc. Mbuo yaac maaih mbuo nyei sung-ciou nyei oc. Mbuo nyei yietc norm ziangh hoc, yietc norm ziangh hoc maaih mbuo sung-ciou nyei, mbuo buangh nyei jauv oc, mbuo buangh nyei ปัญหา, mbuo buangh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Gorngv Seix Zaangc Sou oc, da'faam zaang da'yietv yiemc. Da'faam zaang da'yietv yiemc oc, Gorngv Seix Zaangc Sou. Ninh mbuox mbuo gorngv, nyungc-nyungc maaih dingc nyei sung-ciou. Yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc oc. Yiem naaiv lungh ndiev oc, nyungc-nyungc maaih sung-ciou oc, sung-ciou. Mbuo nyei ziangh hoc nyungc-nyungc maaih dingc jienv nyei ziangh hoc oc, yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo daaih taux naaiv, dauh dauh mbuo daaih taux naaiv mienh, mbuo nyei maengc naaic mv fih hnangv oc. Mbuo ziangh hoc naaic mv fih hnangv. Mbuo dauh dauh duqv zueiz jienv naaiv ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei lorqc. Mv baac ih hnoi mbuo daaih taux naaiv, mbuo tiuv mbuo nyei sung-ciou mi'aqv. Maiv gaamv waac gorngv fall nyei season oc, ndorm-ndortv nyei ziangh hoc oc, ndorm-ndortv ziangh hoc aqv. Mbuo duqv bieqc siang-sung-ciou nyei oc, mbuo nyei maengc. Mbuo duqv bieqc siang-hnoi nyei mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh ninh zeix naaiv baamh gen, ninh yaac zeix jienv nyungc-nyungc oc, norm-norm sung-ciou. Mbuo nyei baamh gen naaiv mbuo gaax waac gorngv mbuo maaih biei norm season oc, maaih fall, maaih spring, maaih winter oc, maaih summer oc. Mbuo maaih biei norm season oc. Naaiv mbuo mangc taux mbuo nyei sung-ciou naaiv maaih biei norm, biei kang sung-ciou yiem mbuo nyei baamh gen naaiv lungh ndiev naaiv oc. Maaih biei nyungc oc, maaih summer, maaih yuoqv mv dangh, maaih ga'naaiv gaengh da'mbiungc dangh oc, maaih ndiangx-normh ndortv mv dangh, maaih ndiangx-normh cuotv mv dangh, ndiangx-normh nyiemc mv dangh oc. Liuz Tin-Hungh ninh zeix ziangx naaiv baamh gen naaiv, zeix ziangx naaiv lungh ndiev naaiv, mbuo nyei season naaic, mbuo nyei sung-ciou naaic, ninh guinh jienv mingh oc. Ninh guinh jienv norm hlaax mingh, guinh jienv norm mba'hnoi mingh, guinh jienv norm mba'hnoi mingh, liuz mbuo sung-ciou tiuv jienv mingh, mbuo nyei season tiuv jienv mingh, ei jienv norm hlaax mingh oc. Mbuo guinh taux norm dorngx yaac juangv nyei ziangh hoc aqv. Guinh taux norm dorngx yaac gaax gauh longx deix ziangh hoc, spring naaiv oc, gauh mv nangc juangv yaac gauh mv nangc yuoqv ziangh hoc naaiv oc. Aengx guinh taux norm dorngx yaac wuov, mba'hnoi oc, longc hnoi ndaauv ziangh hoc, summer ziangh hoc, yuoqv ziangh hoc naaiv, mbuo nyei baamh gen oc, mbuo norm earth naaiv, mbuo norm lungh ndiev naaiv, mbuo guinh jienv mingh naaiv, guinh jienv norm mba'hnoi mingh oc. Liuz hnangv naaiv ninh zeix daaih naaic, haaix nyungc yaac mbuo nyei maengc fih hnangv, mbuo nyei sung-ciou yaac fih hnangv oc, mbuo nyei zuangx gaengh zuangx yaac hnangv, lai zuangx fih hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev faam maengc, yiem naaiv lungh ndiev naaiv, mbuo nyei maengc mbuo daaih guinh naaiv around oc, go around norm naaiv mba'hnoi naaiv. Mbuo nyei maengc naaiv guinh norm mba'hnoi yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei maengc fih hnangv oc. Mbuo naaiv za'gengh hnangv naaiv lungh ndiev nor. We are much like the earth, okay? Our life is like the earth. Our life should revolve around the sun, which is the Son of God. Mv norm oc, mbuo nyei maengc oc, mbuo naaiv za'gengh hnangv naaiv lungh ndiev nor. Mbuo naaiv za'gengh hnangv mbuo yiem jienv norm baamh gen nor, okay? Mbuo nyei maengc mbuo zuqc guinh oc. Hnangv naaiv lungh ndiev guinh naaiv mba'hnoi naaiv, zipv oc, zipv maengc naaiv. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc guinh Dongh Ziouv Yesu gorngv dauh Dorn hnangv oc. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc guinh jienv mingh, zipv ninh nyei hnamv oc. Zipv ninh nyei hnamv nyei mbuo nyei maengc, zipv ninh nyei life oc, zipv ninh nyei njang nyei mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc tiuv jienv mingh oc, mbuo nyei maengc haih longx jienv mingh oc. Our life oc, mbuo nyei maengc naaiv will change, okay? And we will interact many seasons in our life too. But the sun remain constantly today, yesterday, and tomorrow, and forever, okay? Mbuo nyei maengc naaiv hnangv sung-ciou naaic, jiex norm ziangh hoc norm hlaax norm hlaax tiuv jienv mingh. Mbuo nyei maengc jiex norm hlaax hlaax tiuv jienv mingh, mbuo yaac gox jienv mingh, okay? Mbuo nyei buonv-sin yaac maaih baengc oc, maaih mau jienv mingh. Mbuo yaac maaih longx nyei jauv bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, duqv zipv jienv mbuo maaih guaax funx ni oc, maaih fu'jueiv fai ni oc, mbuo fu'jueiv doqc dorng jaa fai ni, mbuo nyei maengc haih longx jienv mingh, okay? Yaac fih hnangv nyei. Mv baac yietc nyungc bun cing oc, hnangv mba'hnoi yietc liuz, mba'hnoi naaiv yietc liuz yiem norm dorngx, yietc liuz njang oc, yietc liuz njang naaiv fih hnangv nyei Ziouv Yesu, ninh yietc liuz yiem wuov, ninh yietc liuz zoux njang zoux mba'hnoi yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi jiex daaih nyei, njang hnoi nyei, hnangv hnoi nyei, zoux hnoi nyei, yietc siux nyei, yietc liuz nyei yiem mbuo nyei maengc, yietc liuz nyei baamh gen, ninh yietc liuz mv tiuv yienc, yietc liuz mv goiv, ninh yietc liuz zoux mbuo nyei mba'hnoi yiem mbuo nyei maengc, okay? Ih hnoi mbuo mangc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oc, bun mbuo norm norm ziangh hoc, okay? Our scripture today tell us that everything have a season, okay? Every aspect of our life has a season. And there is no purpose, there is a purpose for those seasons, okay? Ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou, mbuo mangc Ging-Sou naaiv mbuox mbuo, bun mbuo duqv hiuv, mbuo nyei maengc naaiv maaih cun-ciou nyei. Mbuo nyei maengc naaiv maaih cun-ciou nyei oc, maaih cun-ciou nyei. Mv deix cun-ciou maaih, mv deix cun-ciou naaiv maaih purpose nyei, maaih nyungc oc, maaih nyungc daaih taux mbuo nyei maengc. bun taux mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv ziangh hoc naaiv, mbuo mangc ndiangx-ndorn ndortv, ih zanc naaiv ndiangx-ndorn ndortv nyei ziangh hoc oc. Mbuo mangc naaiv zanc mbuo mangc mbuo nyei ndiangx. Dongh ndiangx-ndorn ndortv siemv deix naaiv, mbuo mangc mbuo nyei ndiangx-ndorn zungv yangh jienv mingh oc. Ndiangx-ndorn bun ndortv jienv mingh aqv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, mbuo buangh zuqc mbuo nyei maengc zunc siou dongh hnangv ndiangx-ndorn ndortv jienv mingh nor ziangh hoc naaiv, mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc, mbuo yaac buangh zuqc nyei. Haiz jangx mbuo nyei maengc naaiv kouv gau, zoux haaix nyungc zoux mv mingh, zoux haaix nyungc zoux gauh haaix ndortv, gauh haaix ndortv hnangv, haiz kouv gau yiem mbuo nyei maengc. Zoux gau baeng mbuo nyei buonv-sin haiz maaih baengc camv. Mbuo hmuangv doic haiz naaic nyauv, fu'jueiv haiz norm hoz fai, mbuo mingh lorz nyanc lorz hopv zoux saeng-eix fai zoux nyungc haiz ndortv jienv mingh, ndortv jienv mingh haiz yiem mbuo nyei maengc gauh haiz kouv, haiz baeng mv njiec oc. Da'hnangv fall naaiv, but fall, right? Maaih fall nyei oc, maaih fall yaac maaih winter nyei, liuz maaih spring nyei, maaih summer nyei. Mbuo hnangv daaih gorngv maaih ziangh hoc jiex mingh aqv. Mv baac mbuo maaih mbuo nyei season nyei oc. Mbuo buangh zuqc nyei jauv naaiv, haaix dauh yaac zuqc buangh nyei. Buangh liuz laaic gorngv mbuo mv duqv longx yiem mbuo nyei maengc aqv. Mv duqv aqv oc. Ndiangx-ndorn ndortv nzengc, ndiangx-ndorn ndortv nzengc ndiangx aqv. Buatc ndiangx oc, ndiangx kungx buatc ndiangx-nquaah hnangv, corng-corng ndau hnangv oc. Mangc ndeic naaic mangc, mangc ndeic naaic namx oc. Mv baac dingc hnoi ninh haih nyiemc daaih. Dingc hnoi ndiangx-ndorn maaih haih cuotv daaih, yiem mbuo nyei maengc oc. Fih hnangv nyei oc. So there are seasons oc, we didn't want to go through, but through those seasons, we learn something from it, okay? And we wouldn't have learned them if we haven't gone through that season, haven't gone through that something in our life. Mbuo buangh zuqc nyei deix cun-ciou ziangh hoc naaic, mbuo mv buangh zuqc mv deix jauv nor, mbuo mv haih hlo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih hlo yiem Tin-Hungh. Mbuo mv haih hlo yiem mbuo hmuangv doic. Mbuo nyei ความคิด oc, mbuo nyei hnamv, mbuo mv haih hlo yiem naaiv. Mbuo mv haih maaih qaqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih qaqv, mbuo mv haih gorngv maaih lamh kaux dorngx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih maaih. Mbuo buangh liuz deix jauv, mv gunv mbuo buangh jiex daaih jauv mbuo zaah maah, maaih mv gunv mienh gorngv doqc mbuo fai ni, mienh zoux doqc mbuo fai ni, fai mbuo ganh normh hoz mbuo mingh zoux doqc mienh fai ni, mbuo ganh mingh zoux dorngc fai ni oc. Mv gunv haaix nyungc, mv gunv haaix nyungc season mbuo nyei maengc, mbuo buangh nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv naaiv, mbuo learn something from it oc. Mbuo buangh naaiv mbuo hoqc duqv nyungc yiem mbuo nyei maengc, tengx duqv mbuo nyei maengc. Dongh mbuo buangh nyei ziangh hoc naaiv mbuo haiz mv yaauc yaac aqc lorqc, mbuo mv oix yaac aqc lorqc. Mv baac mbuo mv bieqc hnyouv yaac haih zoux mbuo qiex jiez oc, haih zoux mbuo ndortv hnyouv, haih zoux mbuo hnyouv nangc. Mv baac weic mbuo buangh liuz naaiv, dieh nzunc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv dungx yangh mv norm zaux-mbiec, dongh zoux bun mbuo mv benx dauh mienh naaiv, mbuo mv mingh norm zaux-mbiec. Mbuo yaac mv dungx mingh mv norm zaux-mbiec, mingh mv bung ndau oc. Dongh mienh caux mienh mv horpc naaiv, mbuo mingh mv norm ndau, mbuo hiuv duqv simv deix jauv mi'aqv. Gorngv mbuo maaih ga'qiex mienh gorngv naaiv, mbuo nyei buangh daauh nzunc nor, buangh daauh nzunc, mienh baeng mbuo ndiangx-normh guangc, baeng mbuo ndiangx-normh guangc, mbuo zoux mbuo mun mun jienv mingh oc, mbuo juangv juangv jienv mingh, mbuo qiex jiez oc. Mbuo qiex jiez hnangv nor. Hnangv hmuangx yiem ndiev oix mangc muei, mangc gorngv hmuangx nzengc samh nzuonx oc. Mangc naaiv norm muei mangc taux qiex jiez nyei jauv oc. Qiex jiez jauv naaiv, maaih mv daaih janx longc hmuangx mborqv muei naaic, ninh gorngv doqc mv daaih champion nor, benx mv daaih champion naaiv, ninh mv suei jiex mv daaih, ninh gorngv doqc ninh nyei domh mienh, gorngv doqc ninh hmuangx doic, gorngv doqc ninh nziaauc doic, gorngv doqc ninh deic-bung, gorngv doqc ninh hungh diex oc, gorngv doqc ninh buoqc zaangc nyei jauv, zoux bun ninh qiex jiez oc, zuqc jiex. Qiex jiez liuz mv baac hmuangx ninh mborqv caux daaih janx mborqv. Ninh mborqv daaih janx hingh mi'aqv oc. Ninh zorqv daaih janx jangx jienv, wuov dauh zungv zuqc laengz suei, mv mborqv hingh, haaix dauh zuqc laengz suei oc. I dauh laengz gorngv henv gau laengz suei, mv baac ninh mborqv hingh dauh, wuov dauh laengz suei mi'aqv. Ninh qiex a'hneiv gau ninh biu faaux guaax ninh nyei เวที wuov mi'aqv, jiex bung mingh, mingh taux daaih janx nyei, dongh ninh nyei win-wangv daaih janx nyei, dongh njaaux ninh wuov, ฝึก ninh wuov deix wuov, mingh taux deix dorh deix mborqv jaax oc. Weic zuqc naaiv qiex jiez nyei jauv, buangh jauv zeiz nyei oc. Mv daaih janx cov ninh zoux qiex jiez, mv baac ninh zungv hingh mi'aqv, ninh zungv duqv mi'aqv. Mv baac weic ninh mv gunv duqv ninh nyei qiex jiez jauv, ninh mingh zoux waac, zoux waac hitv deix zuqc janx baatc ninh. Ninh zuqc janx zorqv ninh champion mingh mi'aqv oc, zuqc strap ninh champion mi'aqv. Ninh mv zuqc naaiv weic zuqc ninh mv haih gunv ninh nyei maengc, mv haih gunv ninh qiex jiez, mv haih gunv ninh qiex jiez oc, mv haih gunv ninh ganh. Zeiz nyei oc, mienh coqv mbuo, mienh gorngv mbuo, mienh zoux doqc mbuo oc, gorngv doqc mbuo, zoux doqc mbuo mv baac se gorngv mbuo bun mienh haih bieqc taux mbuo nyei hnyouv mingh, haih bieqc taux mbuo ga'qiex mingh, mbuo dorh qiex jiez daaih gunv jienv mbuo nyei ga'qiex, daaih gunv jienv mbuo nyei maengc nor, mbuo mingh zoux daaih mienh buatc aqv, mangc gaax ninh, mv gunv daaih mienh oc, mienh haaix dauh gorngv aqv, mangc gaax mv daaih janx hmuangx mangc naaiv. Ninh zungv hingh mi'aqv, ndongc naaiv longx mi'aqv oc, mv daaih janx zoux ninh haaix doqc ninh zungv hingh, mv daaih janx gorngv kungx Ninh mborqv hingh hnangv, ninh zungv laengz suei oc. Zungv laengz suei zueiz jienv ndau oc, mengh dauh yaac ndortv maiv mueiz suei mi'aqv, nyeiv nzengc nyei oc. Mv baac ninh zoux naaic, zoux liuz mv nzunc mienh mbac aav naaic ninh hnangv nor naaic, liemh ninh yaac fih hnangv, caux dorh janx fih hnangv nyei oc, tengx duqv. Hnangv nor mbuo nyei maengc fih hnangv ke. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc norm for norm season naaiv, mbuo buatc haaix nyungc ndortv mbuo nyei maengc naaiv ke, haaix nyungc ปัญหา bieqc mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv dungx bun norm ga'qiex daaih gunv taux mbuo. Mbuoqc mv duqv daaih gunv taux mbuo nyei hnyouv, gunv taux mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo zuqc zorqv daaih hoqc daaih yiem mbuo nyei maengc, oix zuqc tiuv daaih yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo diuh nzunc mbuo aengx buangh zuqc next coming fall ke, mbuo hiuv duqv daaih ke. Mbuo buangh zuqc diuh nzunc naaiv, mbuo hnangv nor haih hiuv, mbuo hnangv nor haih gaeqv oc, mbuo hnangv nor tiuv oc, mbuo mv haih duqv daaih aengx zoux daaih aengx nyauv taux mbuo nyungc ke. Change is inevitable ke. It's going to happen in our life. Change will come every day in our life, okay? Every day, every minute, okay? Our feeling changes, okay? Our emotion change every day in our life, okay? We look outside at the world, okay, around us, and notice that things are different today than 10 years ago. Okay? Every day it changes, okay? Mbuo mangc oc, mbuo mangc, okay? Mbuo nyei maengc naaiv mbuo za'gengh hiuv. Mbuo nyei cun-ciou naaiv yie mbuo gengh hiuv, okay? Oix hnoi jiex daaih jauv mbuo mangc mv buatc, njang hnoi daaih jauv mbuo hnangv nor daaih mbuo yaac mv hiuv. Ih zanc naaiv mingh lauh lauh mingh nzunc zanc mv taux oc. Lauh lauh maaih deix baav mbuo duqv mingh caux mbuo buatc mbuo nyei nziaauc doic fai, buatc mbuo muoz-doic fai oc. Maaih deix baav gengh buatc mbuo gengh gox nzengc oc, buatc mbuo hnyangx-bangc tiuv nzengc aqv. Mbuo mangc taux naaiv, o, ninh mbuo zungv tiuv nzengc aqv. Mv baac mbuo mv gaengh buatc mbuo ganh. Mbuo mv maaih zorqv za'gengh mangc taux mbuo ganh, mbuo ganh mv baac gox nzengc oc. Hnangv hnoi mingh ndiev jauv mba'biei, jauv mba'biei liuz, yaauc nyei a'hneiv, janx dauh mba'biei yaauc nyei a'hneiv nyei. Mv baac daaih jiex muangx naaic ninh mv baac gox mv baac nzingc mbuo, mbuo zungv mbuoqc mv duqv. Zoux hnyouv ninh japv nzengc daaih biei, yie mbuo nyei mba'biei yietc diuh biei baeqc diuh naaic ninh hnangv nor, hnangv nor mangc mv buatc diuh biei baeqc japv nyei liuz ganh ndaauv ndaauv oc, mbuo zungv zoux hnyouv sieqv dorn baeng mbuo biei guangc, baeng zuqc biei guangc nyei oc, mbuo nyei mingh. Mv baac mbuo mangc naaic mbuo hiuv duqv gorngv buatc janx yaac gox, mbuo yaac gox jienv mingh aqv. Fih hnangv nyei mbuo zuqc mangc mbuo ganh. Mbuo zuqc mangc mbuo every season mbuo maaih life naaiv, mbuo yaac tiuv jienv mingh oc, mbuo tiuv jienv mingh. Sometimes we see some mountain top, okay? I experience, okay, that valley, okay, that difficult valley that we face, experience with God lasts long, long time, okay? But there are those seasons when we, those nighttime, right? We toss and turn, we cannot sleep. It bothers our heart. It seems it will never end in our life, right? Those time, okay? Mbuo buangh nyei ziangh hoc, mbuo nyei cun-ciou, mbuo nyei mingh maengc. Maaih ziangh hoc haiz mbuo maengc longx gorx, our life is so good, right? Our family is good, our life is going well, our business is going well, you know, our job going well. We have, you know, we don't have to worry about anything, right? It's so, so good. Mbuo haiz mbuo hnyouv nzengc sin fong nzengc sin heng nzengc oc. Maaih ziangh hoc mbuo maengc duqv longx daaih, mbuo fu'jueiv yaac maaih gong zoux, guaav fun doqc sou ziangh horngh. Mbuo nyei maengc yaac longx, mbuo yaac maiv buonv-sin mun oc, maiv zeqc naanc nyauv taux mbuo. Mbuo maaih ziangh hoc mingh saa lomc mbatc mbiauz, mingh vacation oc, mingh nziaauc nyei jauv. Mbuo maaih nduqc jauv haiz youh gau, a'hneiv gau, mbuo haiz Tin-Hungh naaic yiem fatv gau mbuo, Tin-Hungh naaic hnamv gau mbuo oc. Mv baac maaih ziangh hoc yiem mbuo maengc, mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc yiem mbuo maengc, mbuo maaih baengc yiem mbuo maengc hoic zuqc mbuo nziaamv oc. Hoic zuqc mbuo nziaamv yangh deix hnoi naaiv mbuo zuqc hnyouv ga'maaih gox daaih, nziaamv-junc cuotv, nziaamv-gaam cuotv, nziaamv-hnaam cuotv yiem mbuo nyei maengc zuqc hnyouv. Zuqc hnyouv mbuo nyei hnyouv yaac bueix mv njormh laaix hnyouv daaih kungx la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo fu'jueiv zuqc hnyouv yaac mv muangx waac sou, yaac mv muangx doz, gong yaac mv oix lorz zoux, yaac nyaah yaac mv tengx deix mbuo cuotv biauv oc. Maaih ziangh hoc naaiv maiv haiz gengh nyei muonz naaic ga'haiz njangx bung mbienv, mbienv bung bueix mv njormh oc. Auv yaac hemx mbuo, gorngv mbuo bueix jienv njormh dangh auv yaac ndamc mbuo oc, ga'nyiec mbuo laaix dongz mbuo nor haih njormh. Naaiv gorngv taux nyei jauv, gorngv taux mbuo nyei jauv, mbuo nyei maengc mbuo bueix mv njormh jauv, mbuo buangh zuqc nyei kouv jauv naaiv. Mbuo maaih norm season, maaih norm ziangh hoc oc, mbuo zungv nauc mv duqv oc, nauc duqv norm ziangh hoc jiex. Mv baac in those long night, when those tears, when our tears seems never stop, never end flowing down my face, right? But morning did come, isn't it? Morning did come, right? The tears did cease to come, right? Our joy and our spirit did return with the sun. Each morning it rises, right? Fih hnangv nyei, dongh maaih ziangh hoc naaiv mbuo haiz mbuo nyei kouv gau, maaih deix baav ziangh hoc mbuo mueic zungv liouc njiec, ndiepv njiec, nyiemv oc, mbuo nyei hnyouv nyiemv, mbuo hnyouv mun. Mbuo zungv gorngv hnangv nor, hnangv nor nauc duqv lungh njang, hnangv nor nauc duqv norm ziangh hoc jiex. Mv baac lungh daaih njang nyei oc. Lungh daaih njang nor, norm hnoi lungh daaih njang nyei. Norm hnoi mba'hnoi daaih cuotv nyei. Mba'hnoi nduqc norm hnoi, mba'hnoi cuotv nyei mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv yaac maaih njien-youh nyei oc. Mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh nyei hnyouv. Duqv mba'hnoi cuotv daaih, mba'hnoi cuotv daaih njang oc, bun ziux njang lungh ndorm zanc, mbuo yaac haiz longx oc. Hnangv muonz zanc mbuo buonv orv fai mbuo nziaauc muonz zanc nyei, mbuo mbatc mbiauz fai hnangv nor oc, lungh muonz zanc naaic haiz lungh mba'hnoi yietv lorz kuotv mingh nor, nziemx jienv mingh nor, ganh haiz lungh sekv sekv nyei oc. Mv baac dongh mba'hnoi dongh aav lamh lungh mbuov njang, lungh mbuov njang nor mbuo ganh haiz lomc mbui oc, gaeng mbui fai nyungc mbuo ganh haiz mbui, ganh haiz maaih nyungc haiz maaih maengc wuov, maaih life wuov oc, mbuo nyei maengc oc. Yie jangx taux hnangv nyei, benx yie benx fu'jueiv ziangh hoc, yie mingh doqc sou ziangh hoc, yie kauv dorngh ziangh hoc naaiv, mbuo zuov mv duqv taux summer camp norm season, zuov mv taux summer break norm season oc, weic zuqc mbuo oix doqc sou. Mbuo duqv dui ndeic weekend fai maaih haaix nyungc holiday fai hungh jaa nyei kuonx hnoi naaiv, mbuo mv doqc sou nor mbuo a'hneiv gorx. Mv baac gauh a'hneiv jiex naaiv, mbuo nyei summer naaiv, summer naaiv mbuo duqv yietc hlaax nyeic lengh mbuo mv doqc sou oc, mbuo zungv a'hneiv gorx oc. Mbuo nangc duqv mv taux summer. Mv gorngv ei nyei hnyouv yie oix naaiv zungv nyei maengc naaiv, benx fu'jueiv ziangh hoc naaiv, norm-norm hnoi, norm-norm cun-ciou naaic zungv benx summer season, mv zuqc mingh doqc sou oc. Mv baac mbuo mv haih duqv hnangv nor. Mbuo nyei maengc mbuo yaac mv haih duqv naaiv, mbuo nyei maengc liouc haih duqv longx mv hnangv nor. Mbuo daaih gox jienv mingh, mbuo buonv-sin mau jienv mingh, mbuo maaih baengc bieqc jienv daaih, mbuo mv gox buonv-sin longx. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo gox jienv mingh, mbuo hnamv jienv mbuo sienx Yesu 60 hnyangx aqv, 70 hnyangx aqv, fai oc, mbuo sienx Yesu 5 hnyangx. Gorngv yie sienx lauh haic, yie sienx Tin-Hungh lauh haic, yie gox yiem Tin-Hungh aqv. Haaix nyungc yie hiuv nyei yiem Tin-Hungh aqv. Mv baac mbuo mv goux mbuo sienx fim oc, mbuo mv goux longx mbuo sienx fim, mv goux longx mbuo ganh. Every season come, ziangh hoc maaih yietc norm ziangh hoc maaih norm ziangh hoc daaih, yietc norm cun-ciou maaih norm cun-ciou daaih. Mbuo mv goux longx, mv gunv mbuo sienx Yesu duqv 60, 70 hnyangx mv baac mbuo nyei hnyouv oc, mbuo mv gorngv mbuo haaix zanc yiem Tin-Hungh naaic, maaih ziangh hoc mbuo mau jauv daaih taux mbuo. Maaih ziangh hoc fall season come, everything fall down in our life, okay? Everything in our life keep falling away. Mbuo zoux mv mingh nyei ziangh hoc, hnyouv ziangh hoc, baeng zuqc mbuo nyei ziangh hoc naaiv, mbuo nyei maengc naaiv, okay? Dongh norm ziangh hoc naaiv, mbuo mv yiem nitv Tin-Hungh, mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh oc, mbuo mv zimh lorz Tin-Hungh nyei eix yiem mbuo nyei maengc, ninh hnamv yiem mbuo nyei maengc, okay? Mbuo haih let go Tin-Hungh mingh, okay? Mbuo haih ndortv yiem Tin-Hungh mingh, weic zuqc mbuo laaic gorngv mbuo sienx daaih lauh aqv, mbuo duqv aqv. No, it's not right. Weic zuqc every season come, okay? Everything come in our life, every problem come in our life oc. ปัญหา norm-norm ziangh hoc daaih yiem mbuo maengc nyei oc. Mv baac mbuo learn those problem, okay? Mbuo learn deix ปัญหา, mbuo learn the season. We know those season will come. We know those problem will come. But how we handle it, okay? How we handle it, how we adjust it to our life, that is all. That's the most important, okay? Mv deix ziangh hoc daaih taux naaiv, mv deix cun-ciou daaih taux naaiv, mv gaax mbuo longc zoux, mbuo hnangv longc zoux nyei mbuo nyei maengc, haih tengx mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc taux naaiv Bide naaiv oc. Bide naaiv oc, Peter naaiv, ninh nyei maengc tiuv, okay? This is a season in his life too. Ninh nyei maengc, ninh ziangh hoc maaih ziangh hoc tiuv, okay? Se gorngv ninh mv gaengh buatc mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, ninh nyei maengc fih hnangv nyei. Yiem naaiv baamh gen, mingh mbatc mbiauz, mingh zorqv mbiauz nyanc nyei mienh hnangv oc. Maiv mingh dauh maiv haaix nyungc mienh hnangv, mbenc dauh baamh mienh hnangv. Yietc dauh lorz nyanc lorz buangv mingh zorqv mbiauz nyanc nyei mienh hnangv oc. Maiv haaix nyungc. Mv baac ninh nyei maengc tiuv mingh, tiuv mingh. Dongh ninh lorz mbiauz nyanc, mingh mbatc mbiauz nyanc naaiv, ninh benx yietc dauh oc, yietc dauh Ziouv Tin-Hungh nyei sai-gorx, longx haic nyei sai-gorx, gan Ziouv Tin-Hungh mingh, zoux Tin-Hungh nyei bou oc. Ninh maengc tiuv nzengc, ninh maengc tiuv nzengc nyei ninh maengc. Naaiv gorngv naaiv Bide naaiv, ninh duqv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei sai-gorx, zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong mingh. Ninh mv zuqc buangh ปัญหา, ninh mv zuqc buangh nyei tiuv nyei ninh maengc aqv. Ninh maaih yietc norm season aqv, ninh maaih yietc norm cun-ciou nyei ninh maengc hnangv. Mv zeiz. Ninh still maaih mv deix season nyei ninh maengc nyei. Those change come anyway, right? Those challenge make, those challenge come anyway, okay? Those season come anyway. Oc, ninh nyei maengc ninh zuqc tiuv. Maaih ziangh hoc ninh buangh zuqc ninh nyei sienx fim mau, okay? Ninh gamh nziex nyei ninh maengc. Ninh buangh zuqc ninh zungv mv nyungc Ziouv Tin-Hungh nyei ninh maengc, ninh kuv Ziouv Tin-Hungh nyei ninh maengc oc. Maaih ziangh hoc ninh biaux, ninh tiux biaux leih go Tin-Hungh, okay, yiem ninh maengc. Mv baac maaih ziangh hoc ninh hiuv daaih, ninh fingv daaih, yiem ninh sienx fim, yiem ninh hnyouv, ninh zieqv duqv Ziouv Yesu naaic dauh. Ninh aengx da'gaam lorz Ziouv Tin-Hungh. Ninh gauh jienv gauh souv wuonv yiem Tin-Hungh. Ninh aengx zuqc daic weic Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei nor. Mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo leih go Tin-Hungh, maaih ziangh hoc mbuo biaux go Tin-Hungh, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv namx Tin-Hungh, maaih ziangh hoc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, maaih ziangh hoc mbuo mv nyungc ninh oc, weic zuqc mbuo nyei hnyouv ei mbuo nyei hnyouv zoux, ei mbuo oix nyei hnyouv zoux. Mbuo zorqv ga'qiex daaih gunv taux mbuo nyei hnyouv fai ni oc? Zorqv ga'qiex daaih gunv taux mbuo nyei maengc fai ni oc? Weic zuqc haaix dauh cuoqv zuqc mbuo fai ni oc? Haaix nyungc cuoqv zuqc mbuo fai ni? Weic deix baav weic zuqc mbuo ganh duqv cuoqv zuqc mbuo ganh fai mbuo ganh haiz mbuo ganh nyei maengc ndongc naaiv nyei mv benx oc, ndongc haaix nyei kouv oc, zoux mv cuotv nyungc oc, qiex jiez daaih fai ni oc? Mbuo ganh zoux hoic zuqc mbuo ganh ni oc. Mv deix jauv naaiv mbuo tiuv mbuo buangh nyei. Mv baac mbuo zuqc hnangv Bide nor, mbuo nyei maengc mbuo zuqc hiuv duqv. Mbuo nyei ziangh hoc mbuo nyei cun-ciou daaih tiuv jienv mingh. Fall will come, but winter will come also. Winter daaih baac, spring daaih cuotv longx, maaih summer daaih oc, mbuo nyei maengc hnangv nor. Maaih ndortv nyei maaih ziangh hoc mbuo duqv, maaih ziangh hoc mbuo buangh nyei jauv. Mv baac Peter ninh mv fai hnangv nyei hnangv mbuo naaiv. Peter have a choice also, okay? He could have done what many of us do today, is to use our weakness and failure as excuse on not following God, serving Him, okay, having fellowship with Him. Mbuo yaac fih hnangv nyei, okay. Hnangv Bide naaiv, ninh maaih, okay, ninh maaih choice nyei. Hnangv mbuo ih zanc naaiv oc, maaih deix naaiv mbuo zorqv mbuo nyei maiv maaih qaqv nyei dorngx, mbuo zoux dorngc nyei dorngx, mbuo maiv maaih banh zeic nyei dorngx, mbuo maiv cong-mengh nyei dorngx, daaih zatv mbuo ganh, zatv mbuo ganh, zoux mbuo ganh lueic. Mbuo zorqv mbuo buonv-sin mau jauv zatv mbuo ganh lueic, zoux bun mbuo, okay, zoux bun mbuo mv oix zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux bun mbuo mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Bide mv deix jauv ninh haih buangh nyei, okay, ninh haih gorngv, Meih nyei wuov, yie maaih hungh, yie hmuangx doic nyei, yie fungc haaix nor gan meih oc? Yie zuqc zorqv mbiauz nyei uix nyei, lorz nyanc lorz hopv nyei. Yie maaih family, yie maaih fu'jueiv nyei, maaih domh mienh nyei oc. Yie maiv cong-mengh nyei, right? I don't have education, right? Yie mv duqv doqc sou nyei. Yie mingh gan jienv meih gorngv guangc nzengc, gan jienv meih, gan jienv meih sau jienv longc horngc mingh naaic nyei, fu'jueiv haaix nor zoux, nyei domh mienh haaix nor zoux, ninh mbuo haaix nor yiem duqv? Yie mv jangc dorn nyei, yie benx ninh mbuo nyei dorn nyei oc, benx ninh mbuo nyei nqox nyei, benx ninh mbuo dorn. Yie mv zeiz dorh ninh mbuo liuc leiz taux ninh mbuo, haaix dauh liuc leiz ninh mbuo, haaix dauh dorh ninh mbuo oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mv gunv benx sieqv dorn fai benx m'jangc dorn fai oc, benx m'jangc dorn mbuo fih hnangv nyei, mbuo maaih domh mienh, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih guaav fun, mbuo zoux m'jangc dorn, mbuo zoux goux mbuo hmuangx doic, dorh mbuo hmuangx doic, mbuo hnangv guangc jienv oc, mbuo zoux Tin-Hungh focus hnangv. Mbuo benx sieqv dorn nyei, mbuo benx domh mienh oc, benx maa, benx auv, maaih domh mienh fai maaih nqox, mbuo zuqc liuc leiz ninh mbuo fih hnangv nyei. Mbuo mv gorngv, o, mbuo maaih mv deix ziangh hoc mbuo zuqc dorh mbuo fu'jueiv mingh naaiv nor, mbuo mv zoux Tin-Hungh nyei gong aqv, mbuo mv fu-sux Tin-Hungh aqv, mbuo mv maaih ziangh hoc daaih daux gaux caux ninh nor, tov ninh zaah mbuo mangc mbuo nyei maengc. Mbuo yaac zaah mangc mbuo nyei maengc, mbuo zuqc tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei hnyouv. Daaih hnangv nor mbuo nyei season naaiv, mbuo zuqc mangc mbuo nyei cun-ciou. Mbuo nyei cun-ciou yiem mbuo nyei maengc naaiv, we our life have every season, okay? Maaih norm cun-ciou mbuo nyei maengc oc. But Peter was transformed from a fisherman into the servant of the Most High God. Mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc hnangv nor. Mbuo nyei maengc mv gorngv kungx mbuo daaih naaiv benx sienx Yesu nyei mienh hnangv, mv baac mbuo zuqc benx bun Ziouv Yesu longc ninh nziaamv tiuv mbuo nyei maengc daaih, benx ninh nyei mienh, benx fu-sux ninh nyei mienh, benx gan ninh nyei mienh oc, benx ninh nyei mienh nyungc oc. Mv zeiz gorngv puoqv zaangc sienx ninh nyei mienh hnangv. We are not just a Christian, right? But we belong to Him, okay? We are not just believers, okay, of Jesus Christ, but we belong to Him. Mbuo zuqc hnangv nor mingh taux norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo nyei norm season daaih, mbuo yaac zuqc kaux wuonv mbuo Ziouv Tin-Hungh. We are stepping into a new season in our life, where those things that have been taken from us will be restored to us. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc, mbuo yaac haih taux maaih ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc jauv, mbuo ndortv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo kouv jauv nyei maengc, Tin-Hungh mbenc daaih gauh longx jiex bun mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo yangh jauv taux norm dorngx, mbuo mv dungx guangc ninh, mbuo mv dungx hnyouv nangx ninh, mbuo hungx jienv ninh mingh hnangv, mbuo muangx jienv ninh waac mingh hnangv, mbuo zimh jienv ninh jauv-mbiec mingh hnangv, gan jienv ninh mingh hnangv. Ninh mbenc siangx norm lamz bun mbuo, norm lamz longx haic, norm biauv longx haic mbuo. Mbuo mingh taux naaiv, ninh zueiz jienv zuov mbuo, ninh nyei fuqv ninh mbenc ziangx bun mbuo naaiv, mbuo mingh. Dongh nyungc-nyungc haiz gorngv mbuo ndortv nzengc, mbuo muoz-doic ndortv nzengc, mbuo hmuangx-doic ndortv nzengc, mbuo zoux gong jauv ndortv nzengc oc, mbuo mv zuqc daaih. Mbuo mangc Yopv naaiv, Yopv naaiv, Yopv naaiv, Yopv naaiv, mangc gaax ninh ndortv nzengc. Saeng-kuv a'nziaauc doic zinh nyaanh ninh benx gorx mengh dauh, everything ninh ndortv nzengc. Mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx gauh longx jiex ninh ndortv nyei. Ih zanc mbuo zungv dorh ninh daaih gorngv zoux mbuo nyei hnyouv nyei qaqv, zoux mbuo nyei sienx fim nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Every season in our life, There is a season, right? But the change will come. Okay? Mbuo mv zuqc ndortv hnyouv. Mbuo nyei cun-ciou, mbuo nyei maengc naaiv, yietc norm hnoi yietc norm hnoi jiex norm hnoi, yietc nyungc jiex norm yietc nyungc oc, yietc kang jiex norm kang, yietc mbong jiex norm mbong. Mba'hnoi daaih cuotv nyei, mba'hnoi daaih ndorm-ndorm zuqc cuotv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv dungx bun namx oc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc ei jienv mbuo nyei sienx fim oc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei za'biec, gan ninh caaiv jienv, zinh ninh lorz jienv yiem mbuo nyei maengc. Liuz mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc season yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac haih dingc duqv jiex, mbuo yaac hoqc deix yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac hiuv duqv yiem mbuo nyei maengc. Liuz mv haih dongh hnoi mbuo aengx buangh zuqc mv nyungc jauv oc, and come back to fall again, fall season again, mbuo yaac mv zuqc gorngv maaih, aengx maaih nyungc haih baeng taux mbuo nyei hnyouv, haih ndortv taux mbuo nyei maengc oc. Mbuo